Nanuma lesu tale na gauna. Vinaka vakalevu na sema tiko mai ena gauna vakarautaki na Yadra Bogi kei Vika. Na mauta mai vuqa tale tiko na veisere waraki kemuni ena gauna vakarautaki oqo na Yadra Bogi ena Bula FM. Ni bula vinaka, o yau o Vika Naisoro, rawa ni o na tomani au mai na 7 ena yakavi ki na 12 ena bogi levu. Ena gauna vakarautaki, sa i koya na Yadra Bogi. Ena Bula FM, e naba dua ena sere. Ni sa bula vinaka, sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku. Era kudruvaka na vakaitikotiko e Nabua na boi ca e kaburaki tiko mai ena sitoa kama nei Morisi. Sa oti oqo e dua vakacaca na macawa na kena yaco na kama, ia se sega ga ni vakasavasavataki na vanua oya. Tauri rawa tiko ena tabana ni tukutuku na FBC News ni na vakarautaki ena dua na gauna lekaleka me oqo e dua na timi me na vakaitavi ena sasamaki. Ia ena gauna mada ga oqo se tiko eso na ka vakalawa e vauca na veivaqaqai ka dodonu me na vakamatatataki, vakauasivi ena ka e baleta na vunikama. Namaki me na tubu na iwiliwili ni lewe ni vanua oqo laki cakacaka ki Australia ena gauna sa na oti kina na sainitaki ni dua tale na veidinadinati vou ena macawa ka tu mai. Dua na tikina e vakadeitaka o Semi Koroilavesau, na minisita e qarava na veivakacakacakataki, ni na raica tiko na minisitiri me na bibi tiko ena veigauna na nodra vakadonui o ira era sotava na veika e gadrevi ena vuku ni cakacaka. Sa vakanamata tiko ena gauna oqo na minisitiri e qarava na yaubula kei na qele ni matanitu na kena vakacurumi na tiki ni lawa vou vakatokai na Property Valuation Act. Vuqa na veisau e namaki me na lako curumi ena vuku ni tiki ni lawa vou, vakauasivi ena iwalewale ni kena vakayagataki na veitiki ni qele taukena na matanitu. Ki na qito, e biuta na vakatutu ni 14 na milioni na dola ki na matanitu na matabose e qarava na veimataqito ena noda vanua, se na Fiji Sports Commission, ena ituvatuva ilavo ni yabaki vou 2016. Vuqa na iokaoka ni ilavo oqo namaki me na vagolei ki na vakavakarau ena vuku ni sotasota ni Rio Olympic Games ena yabaki ka tu mai. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku. Ni vakacegu vinaka. Ni bula vinaka na turaga, na marama, na cauravou kei na goneyalewa. Ni bula vinaka ragone. Ka nuitaki ni marautaki tiko na noda veiciqomi ena biau livaliva ni Radio Fiji One, na Domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. O yau o Pio Ratuaqa, nomuni dauniveiqaravi. Namaki au mai na 6 ki na 12, Moniti ki na Vakaraubuka, ena iwase ni gauna vakarautaki ki loma ni koro ni Lutu na Karobo.